Президента Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину. Медицинские работники не только черствые и жестокие к старикам, но и постоянно нарушают правила обращения с больными. Курдук Россия президенигэр Дьокуускай куорат олохтооҕун суругуттан Егор Борисов Дьокуускай куорат медиктарын кытары көрсүһүүтэ саҕаланна. Доруобуйа харыстабылын салаатын сүрүн кыһалҕалара өҥө хаачыстыбата, медиктар тугу туруорсаллара бүгүҥҥү болҕомто киинигэр биэригэ. Медиктары кытары көрсүһүү иннинэ Ил Дархан сэрэтиитэ суох Дьокуускайдааҕы бастакы нүөмэрдээх поликлиникаҕа сырытта. Балыыһаҕа Егор Борисов бастатан туран регистратура хайдах үлэлиирин билистэ. Салгыы бырааска уочаратта олорор дьону кытары кэпсэтэн электроннай уочараты төһө туһаналларын ыйыталаста. Помощница надо было бы. А тут мы, я же, мы старики не знаем же. Не знают, что делать с этим. А вот сюда отправляют сюда. Говорят, идите за информацией туда. Они информацию не дают. Ага, справочку. Да, сюда приходит бабушка и говорит, я неграмотная, я не знаю, как кнопку нажать. И ни одного человека вокруг нет, чтобы как-то объяснить людям, чтобы они учились использовать. Манна кала браска драу хутра дранда. Ага. Диар телефоннахында. Эй, сотовый ба. Это сотовый дахында. А, ба. Аны очераконна электронканы хутра ден дахында. Ох, дебит ох. Аны да дебит ох. Эй, бар, бар дыгына. Өр бай. Дьокуускайдааҕы бастакы нүөмэрдээх поликлиника киин куорат биир бөдөҥ медицинскэй тэрилтэтэ буолар. Балыыһаҕа 80 тыһыынча киһи көрдөрүнэр, эмтэнэр. Манна төһө да электроннай уочарат үлэҕэ киирбитэ ырааппытын иһин бу күҥҥэ диэри биир кэлим тиһиги нэһилиэнньэ ситэрэ өйдүү илигэ билиннэ. Блин, холоро электронная хатагнаны. Электронная. Онно сразу толон диэни баттыыгын. Онно бу маны тахар. Маны кыран Регистратура керенген onu участагын Бу аллара да. Аха, аллара. Ко диарларыңын тахвакын да. То. Ене чича. Толғандык, ол туынан бәппет ол. Билбәккен. А бабушки и дедушки почему? Мы привыкшие к тем временам как бы сидеть. У кого и нету компьютера, поэтому получается так. А вот эта электронная почта, она очень, очень удобная. Очень. И телефон есть. Ну, это очень удобно, правильно? Да. Вот я хочу, чтобы все люди пользовались этим. Но это надо время. Нет, уже время им было дано года 3-4. Исправимся. Холор мен бу быраастын олох силбэппин, олох эмнэбин алпысылы, быраастын. Оны часпы деме кыйын түбэспэт биһин аха хуннук көрдөрөбүт. Эмиэ бу күн Егор Борисов суһал көмө сулууспатыгар сырытта. Дьокуускай куоракка нуорманнан 32 биригээдэ үлэлиэхтээҕиттэн бу күҥҥэ 23 эрэ түбүгүрэр. Маныаха даҕатан эттэххэ, суһал көмө сулууспатын транспорынан хааччыллыыта бүтүн Уһук Илин региоҥҥа биир бастыҥ. 23. Одна из них в Жатае. Она обслуживает Жатай, Тулаина, Эн-Эласы. То есть на городе до Жатая работает 22 реально бригады. Суһал көмөлөһүттэрэ киин куоракка медвытрезвитель суох буолан үгүс вызов итирик дьону кытары сибээстээх диэн аһаҕастык эттилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, тохсунньу ыйга суруналыыс Екатерина Аммосова итирик дьону быстах кэмҥэ тутар тэрилтэ суоҕа маныаха тахсар сүрүн кыһалҕалар туһунан сюжета эфиргэ тахсыбыта. Дьиҥэ бу кыһалҕа Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, ордук улуус киинигэр эмиэ баара биллибитэ. Быраһын деген кэнниттэн элбээн хаалаллар. Оны үлэһин опсай палата киллэрэбит. Опсай палаталарбытыгар булланы кырдьаҕастарын хыталлар, сүрэх ыарыһахтаах дьоннор, ол иһин онтон хантан проблема бөҕөтө үөскүүр. 10 койкабыт тиийбэт, оройуон үрдүнэн элбэх маннык ыарахан дьаллыкка ылларбыт дьон бар. Онтон ону таһынан өссө бу итирик туруктаах дьону аҕалаллара табыллыбат курдук. Масна угамы жебебейдәмит аҕалан истэхпитэ киһибит уже охсуолунан киирэн барта. Иккэмитим водительбин кытта бэйэбин нэһиилэ хиргийэ аҕалбыппыт отморожение суох диэн төттөрү полициялар кэлэн ылбыттара. 2011 сыллаахтан итирик дьону быстах кэмҥэ тутар тэрилтэлэр сабыллыахтарыттан эмчиттэргэ да, полицияларга да бэрт эрэйдээх буолла. Билиҥҥи ирдэбилинэн аргам сайбыт киһини эппиэккэ тардыах иннинэ бастатан туран медиктэр көрүөхтээхтэр. Ол эрэ кэннэ полиция учаастагар илдьэллэр, биитэр букатын да балыыһаларга угаллар. Холура ГАИ түнэн ыллаххына биир итирик суоппары туттахтарына, холура тохтотон туттахтарына, метод свидетельствования балтара чаастан 2 чаас кылы барар. Бес протокол оҥоһуллар. Онно ти биир итириги тулан балыыһа дьэн освидетельствие оҥороллор буоллахтарына, икки чаас курдук бу пост бу иһиргэ суох буолар. Маныаха биллэн турар аан бастаан суһал көмө сулууспатын ыҥыраллар. Онон вызов ахсаана аҕыйыахтааҕар дьылыттан кэмиттэн тутулуга суох эбиллэ турар. Егор Борисов икки сүрүн тэрилтэ үлэтин хомуйа тутан сарсыныгар Дьокуускай куорат медиктэрин кытары көрүстэ. Маныаха биир бастакыннан итирик дьону быстах кэмҥэ тутар тэрилтэни Дьокуускайдааҕы үһүс нүөмэрдээх поликлиника урукку дьиэтигэр аһар табыгастаах диэн эттэ. Ис дьыала уонна доруобуйа харыстабылын министерстволарыгар бу боппуруоһу суһаллык быһаарарга сорудахтаата. Поэтому Минздрава и с МВД республики проработать и в течение... Я еще раз возвращаюсь к этой теме, Алексей Прокопьевич. Я уже один раз давал поручение по созданию медицинского вытрезвителя. И это поручение не выполняется. В 2016 году медицинский вытрезвитель должен быть. Кэлиҥҥи биэс сылга киин куорат нэһилиэнньэтэ 37 тыһыынча киһинэн элбээбит. 2011 сылы кытары тэҥнээтэххэ төрүөх 34 бырыһыанынан эбиллибит. Туберкулез ыарыыта 18 бырыһыан, биэһигэр диэри саастаах оҕолор ыарыылара 15 бырыһыан аччаабыт. Киһи олоҕун орто сааһа 70 сылга тэҥнэспит. Дьокуускайга муниципальнай таһымнаах аҕыс балыыһа, түөрт поликлиника үлэлиир. Дьокуускайдааҕы доруобуйа харыстабылын биир сүрүн ситиһиитэ бу үһүс нүөмэрдээх поликлиника саҥа дьиэҕэ көһүүтэ буолар. Медицина бу тэрилтэтэ киин куорат 73 тыһыынча олохтооҕун хабар. Онон төһө да сайдыы саҥа таһымыгар таҕысталлар, урут да, билигин да кадр боппуруоһа сытыытык турар. Хамы ыарахан боппуруос буола кадровай то диэтэххинэ этиллэр дьэ кадр баар буоллаҕына боппуруос барыта быһаарыллар диэн. Окунан баран кадртан ордон дьөссө качественные кадры диэн эмиэ баар. Кадры качествота диэн. Ол иһин биһи билигин баар штатный численностьпытыгар быраастарбыт тоҕуһун бырыһыан иһин тиийэн олоробут ол гынан баран ол штатный численностьпыт биһиэхэ бу хэттун үс тыһыынча населениены көрөрбүтүгэр хэттун үс тыһыынча киһини көрөрбүтүгэр онтукабыт эмиэ химмирик тиийбэт гынан баран бу күннэргэ министерство доруобуйа харыстабылын министерствота биһиэхэ эмиэ эбии штатнай көрүллүбүтэ ол иһин билигин эбии эмиэ быраастары көрүнэ сылдьабыт бэйэбит испитигэр кэҥэттэ сылдьар буоллахпыт. Медиктэр көрсүһүүгэ дьиэннэн-уоттанан хааччыллыы, саҥа оборудованиены атыылаһыы боппуруостарын сэргэ быраас статуһун, профессиональнай таһымын үрдэтиигэ этиилэри киллэрдилэр. Эдэр медиктэр инникитин республика таһымнаах анал күрэҕи тэрийэри туруорустулар. Может сложиться такая ситуация, что через ближайшие 10-15 лет кадровый вопрос станет еще острее. И есть предложение усилить государственное участие государства в повышении престижа профессии врача. Наша задача это, во-первых, сохранить имеющиеся кадры, и, во-вторых, привлечь молодежь для поступления в высшие учебные заведения медицинские. Ну, во-первых, реализовать те мероприятия, проводить профессиональные конкурсы, проводить работу в СМИ. Еще можно, например, объявить одним из следующих годов годом медицинского работника. Егор Борисов төһө да 2014 сыллаахтан медицина салаатыгар информатизацияны киллэриигэ сүүһүнэн мөлүйүөн үп кутуллубутун иһин электроннай уочарат тиһигэ ситэтэ суоҕун бэлиэтээтэ. Я у людей спрашиваю, почему вы информационные технологии не используете, почему заявку не даете? А что толку говорят? Дадим заявку, придем и все равно стоим на очереди. С утра до вечера, как говорится. Вот это раздражает людей, понимаете? И я у министра спрашиваю, господин министр, а в чем причина-то такая? А он отвечает мне, организационная проблема. Ни одного рубля для этого дела не надо. Ни одного рубля. Уважаемые врачи, уважаемые руководители учреждений. Нужно только заниматься, нужно только заниматься организационным вопросом. Маны сэргэ Дьокуускайдааҕы медицина салаатын үлэтин оннун булларыыга этии киллэрдэ. В течение 3 лет, 16, 17, 18 годы, скорую помощь довести до нормативного обеспечения штатным расписанием. Постройте определенную какую-то дорогу, чтобы отдельно вышла, свободно выходила или на перекресток, или на расширение этой дороги, чтобы скорая беспрепятственно выезжала. В течение этого лета решать этот вопрос. Доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин кытары көрсүһүү салгыы муниципальнай таһымҥа ыытыллара былааннанар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу күннэргэ биллибитинэн, федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран 299 баар учаастактааҕы балыыһаттан 268-һа сабыллар кутталлаах, ол эбэтэр 90 бырыһыана. Сокуоҥҥа эбии ылыллыбыт акта кулун тутар маҥнайгы күнүттэн үлэҕэ киириэхтээх. Оччотугар 20 оройуон медицина көмөтө суох, алта тыһыынчаттан тахса медицинскэй үлэһит үлэтэ суох хаалар куттала баар. Орто Халыма улууһа биир мөлтөх суоллаах-иистээх хоту сытар оройуон буолар. Халыма эҥэр учаастактааҕы балыыһа тыын суолталааҕа биллэр. Ну да, если будут сокращать больницы, то, конечно, положение будет тяжелым. Дело в том, что у нас из девяти поселков 8 являются труднодоступными. Ну, у нас за прошлый год 65 было вылетов санавиации. Это мы доставляли только тяжелых больных, которые не могут лечиться в сельских участковых больницах. Но основная масса пациентов, они успешно достаточно лечатся в сельских участковых больницах. Маныаха республика бары балыыһалары оннугар хаалларар кытаанах быһаарыныыны ылынан олорор. Үп-харчы олохтоох бюджеттан көрүллүө. Маны тэҥэ Федерация Сэбиэтигэр Арктика медицината диэн саҥа көрүҥ туһунан этии киллэриэхтэрэ. Ити нуорма киирдэҕинэ даҕаны ол нуормалар биһиэхэ максимально биһиэхэ учуоттуохтара. Онтон учуоттаабатах күнүр буллаҕына күннээх буолар ол рекомендуемый диэн буолар. Ол иһин бир биһи бэйэбит баһарынан ылыахтаахпыт. Ол бэйэбит баһарынан ылан ылбытыгар биһи ити балыһалар миэстэлэри хаалларабыт диэтэбит. Балыһалар сабылыахтара уоҕа, ону Россия да өйдүүр, биһи да өйдүүбүт, ол иһин итэ түөрүллүө диэбит. Төһө да бүтүн дойдуга медицина тэрилтэлэрин ахсааннарын аччатар, киинниир сорук турдар мөлүйүөнүнэн гектарга нэлэһийэн сытар уустук суоллаах-иистээх Саха сирин курдук бөдөҥ региоҥҥа доруобуйа харыстабыла биир тыын боппуруос буоларын учуоттаан салгыы сайыннарар, үлэ хаачыстыбатын тупсарар сорудах турар.